Hello friends, kipa in question nahin doh uva answer thei a ka um jeh in kipa thu kahin sei e. Tuna kasei ding chu hile, na question hin doh bang uva chu YouTube a min kikhel, alui pa na khel amin chu na Google langa ipi dia kikhel lou ham ti hi nahin dong uvin na. Hiche hi kahin sei ding hin tua, hiche video a hi. Kasei masang ka channel subscribe lou nahi le gangchel in hin subscribe peh in lang. Te video start diu hina. Ok. Amasapen a sei bang uva chun, channel na min na khel chu ipi min na na khel ham ti chu na kihet ngai in. Tengle, chujou tengle chun hoiya na che ham tile, na Google account langa chun na che ding ahi. Na Google account a na che jou tengle chun amin chu alui pa chu aum ding ahin na, alui pa chu iti na khel ham tile manage your Google account kiti ahi na. Chua hi na lut ding. Na lut chai tengle chun page hung kihong ding ahi. Na min lui page chu na hung kihong ding ahi. Hung kihong jou chai in home, personal information, data and privacy, security tamtah um ahin. Chua hoiya che diu ham tile personal information a che diu. Personal information a che chai tengle chun next page hung kihong inte, your profile information in Google service kiti ahi na. Chua hi ipi ipi ham basic information um in noiya, tengle photo na change nom a le na profile na change thei ahin. Tia noiya chun name um kit in na. Name a hi ipi na koi ding ham tile na min YouTube tua na change pa min chu chua hi na type ding ahi na. Na type jou tengle chun ipi min ham na kitype first name, second name um ding ahin. Chua hi ken Zote Vlog ka type in kating. Na type chai tengle chun ipi na bol ham tile save na bol ding ahi na. Save. Save na meh ding. Na save na meh jou tengle chun khatvei refresh le chun, refresh in la chung langa hung che kit le chun, na profile a hung che kit le chun na min kikhel ding ahi. Ti chu hin chomcha bou hin, akipa in tia tabanga question hin doh uva, nahet lou khat kahin sei thei jeh in nau. Kiong, akipa in tengle, adeh sena, video masa a kahin upload chu nahet diu hin, navet diu tahsan um in. Min tia hi channel hi aneo ve nanga kikhat in ti ho asei masanga na. Ahin sei kit masang uvin kiti le. Lungset in share ha bol in bol in lang hiche channel hi gangchel a hin grow, ki grow doh a, ahilou le. Hiche channel a kona hi min phatchomna hin nei theina ding hiche channel hi gangchel in subscribe 1000 chan hin tin kin uve. Gangchel a nahin subulhit peh kit diuvin. Ken ti me, do like, subscribe my channel. Kipa e.